Alors le ronflement est causé par le passage de l'air au niveau des tissus qui se trouvent dans l'arrière-gorge. C'est-à-dire que lorsque l'on respire, le diaphragme va tirer sur l'air, l'amener à une certaine vitesse au niveau du nez, de la gorge, puis de l'espace derrière la langue. Et lorsque cet espace est rétréci, cet air va devenir turbulent, il va se trouver confronté à un rétrécissement, une turbulence, et cette turbulence va faire vibrer les tissus qui se trouvent à cet endroit-là, notamment les amygdales, la luette et la langue, et la vibration de ces tissus, c'est le ronflement.